Борьбу против флага на пруду. Она без конца там, конечно. 8 человек. Уверенности в том, что мы делаем то, что на самом деле актуально, то, что важно, и что проблемы Беларуси являются не только проблемами Беларуси, они. Как там чувак со службы на човне подплывал и все не мог его. Позволение молить, на вас и так не попало. То мяне вызвалілі дастаткова хутка, за гадзіну. Я спакаваў рэчы. 15 часов 20 минут отправиться на пути. Все, всем дзякуй вялікі. Раз, два, три, раз, два, три, четыре, пять. Жест, тут ёсць такая майка палітычная зняволеная Беларусі. Ззаду ёсць зняволеных, у якім 8 асобаў. Такім чынам, Беларусі стала на аднаго палітычнага зняволенага меней.